بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال تعالى: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. АллахӀа йоах, укхаза дувцар, хӀанз укх аятагахь къаьстта дувцар, зе деш дола маьждиг да, мечеть вреда, эрсий меттала аьлча. Царах йоах АллахӀа. Маьждиг лаьцараш, йоах АллахӀа, маьждиг хьалдийгӀараш мунафикъ нах ба укхаза бувцараш. Зе дар духьа маьждиг хьалдийгӀараш, куфр деш, куфр духьа, бусалба наха, иман долча наха юкъе юкъ йолаш, уж бекъаш, АллахӀа Элчана тӀом беш бола нах хьалха денз цар, царна как кӀийле еш, царна хьежаш, царна духьала, маьждиг хьалдийгӀа болаш бола нах, цу тайпара маьждиг лаьцараш, маьждиг хьалдийгӀараш, цар дув бу, йоах АллахӀа, тхона дика хӀама де мара ма лацар тхона, из хьадеча хана дика хӀама де мара ма дахкацар тхо. АллахӀ-м теш ва, йоах АллахӀа, тешал ду цар харц ювцарга, цар оапаш бувцарга. ТӀаккха укх аятагахь АллахӀа, ер аят доссара бахьан хьоадергда вайгара хьалха. ТӀаккха Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хӀижрат деча хана, Мадинате цхьа саг хиннав Абу Ӏамир ар-РахӀиб яхаш. ТӀаккха цӀи тиллай цунна Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу Ӏамир аль-Фасикъ аьнна. ТӀаккха хӀанзчул тӀехьагӀа из вай хьоавеча хана Абу Ӏамир аль-Фасикъ аьле аргда вай цох. Абу Ӏамир ар-РахӀиб яхаш саг хиннав из, тӀаккха цу Абу Ӏамир аль-Фасикъо, Ибн Касира хьоахаваьв из, имам БагӀавис хьоахаву из, имам ТӀабарис хьоахаву из, рахьимахӀумуллахӀ. Иштта кхыбола муфассираш хьоахабу иштта. АллахӀа къахетам болба царех. ТӀаккха цо фу даь хиннад аьлча, джахӀили йолча заман чухь, бусалба ди далалехьа, христианство хьатӀаийца, чӀоагӀа Ӏибадатагахьа цхьа иштта выделяться деш саг хиннав из. ТӀаккха Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хӀижрат даьчул тӀехьагӀа цунца духьалкхийттав из, Пайхамара духьалкхийтта, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад цунга: «Фуд Ӏа хьаденар, — аьннад, — ما الذي جئت به, фу дахьаш венав хьо?» — аьннад Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «جئت بالحنيفية دين إبراهيم». Хьанифи долаш дола, кхымел дола ширк, керастал сох дӀа а даьнна, дӀа а тайжа, нийса куфра, массадола хӀамах склониться даь дӀа а даьнна, нийса долаш дола, цӀена долаш дола дин дахьаш венав со, аьннад цо, ИбрахӀима дин, Ӏалайхиссалам. Абу Ӏамира аьннад: «Со ва-кх, — аьннад, — ИбрахӀима дина тӀа». ТӀаккха Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Хьо вац, — аьннад, — цун дина тӀа. Вокхо ва со, — аьннад, — хӀаьта хьо вий, — аьннад цо Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Абу Ӏамир аль-Фасикъо. — Хьо вий, — аьннад цо, — цу ИбрахӀима, цу хьанифи дина чухь, цу доацаш дола хӀамаш дӀачудийхкад Ӏа, — аьннад, — то есть хӀамаш кердадаьха, иштта хьачудийхка хьо венав хьо», — аьннад. ТӀаккха Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ما فعلت ولكن جئت بها بيضاء نقية». Аз даь дац из, аьннад цо, хӀаьта аз кӀай долаш, цӀена долаш дахьаш венав со из, аьннад. То есть кӀай долаш, цӀена долаш дахьаш венав со из, аьннад. ТӀаккха Абу Ӏамира, цу хӀанз вувцачул, цу фасикъо аьннад: «أمات الله الكاذب منا طريدا وحيدا غريبا، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: آمين». ТӀаккха цу Абу Ӏамира аьннад: «АллахӀа вайна юкъе харц луш вар кхолхаволва, — аьннад, — леча хана валар кхоачалда цун, — аьннад, — вай харц луш волчунна. Эккхаваь волаш, изгнанный волаш, цхьаь волаш, гӀариб волаш, то есть наьха волаш, чуждый волаш, на чужбине». Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, амин аьннад цунна, цо из аьнначул тӀехьагӀа. ТӀаккха аьннад цу Абу Ӏамира Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Сона нах, моллагӀа болаш бола нах хьона духьал тӀом беш сона хьакорабоагӀий, — аьннад цо, — царца цхьана хьона духьал тӀом беш хургма ва со, — аьннад, — постоянно». ТӀаккха Мадинате йита-йита араваьннав из. Араваьнна Макка дӀавахав из, Маккара мушрикаш болаш дӀа а ваха. цигара Маккара мушрикаш побуждать баьб цо хьагулъе аьнна, хьавӀашагӀтоха аьнна къахьийгад цо, пайхамара духьал баха аьнна, صلى الله عليه وسلم, и цо уж хьакорзагӀбаьха, иштта хьавӀашагӀтоха аьнна къахьийгад цо, тӀаккха Ухьуд гӀазотагахьа кераста нах хьабаьхкаб пайхамара духьал, صلى الله عليه وسلم. Иштта Ухьуд гӀазот хьахиннад тӀаккха. Ухьуд дийнахьа. ТӀаккха Ухьуд дийнахьа керасти бусалби вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа эскар, цу Абу Ӏамира меттад, ший тхьовра ший волча хана хьанех хиннав, Хазрадж тайпанах хиннав из, Мадинате ансарашта юкъера Хазрадж яхаш йола тайпа, царна юкъе чӀоагӀа лакхара саг хиннав из, лоархӀаш саг хиннав из, почёт йолаш. ТӀаккха шийна из метта, цо фу даьд аьлча, ший кераста нахаца гӀолла дӀахайначул тӀехьагӀа пайхамара сахьабашта, صلى الله عليه وسلم, уж шийга хьатӀабаба мотташ, хьараваьнна, бусалба наьха эскаргахьа кхайкав из ший Хазраджа, ший тайпан нахага. Ва хьанех тӀехье, аьннад цо, кхайка-кхайка, ва хьанех тайпа. Со Абу Ӏамир ар-РахӀиб ва шоана, аьннад цо. ТӀаккха из ма аьллинге пайхамара сахьабаша аьннад, صلى الله عليه وسلم: «АллахӀа бӀарг гӀадма бугалба хьа», аьннад. «Ва фасикъ», аьнна. «Ва АллахӀа моастагӀа», аьнна. Из вар ма аьллинге, кхийттав из ший сага ца везарга, юхавийрза аьннад цо мушрикашкахьа: «Эй, — аьннад цо, — са къаманга цхьа во кхаьчад, — аьннад, — сол тӀехьа». То есть хьалха со йистхилча иштта хилацар уж, аьннад, иштта алацар цар, иштта дацар цар, аьннад. Цхьа во хӀама кхаьчад царна, аьннад, со юкъера дӀаваьлча санна, иштта смысл йолаш къамаьл аьннад цига. Иштта ха яьккхай цо АллахӀа е пайхамара духьала, صلى الله عليه وسلم, тӀом беш духьал волаш. ТӀаккха Ухьуд гӀазот дӀадаьнначул тӀехьагӀа пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бусалба наха кхаьча долаш хӀама, испытание кхаьчачул тӀехьагӀа, кераста нах котбувлаш хӀама кхаьчад цига. ХӀаьта а дӀахо бусалба нах эшабенна бац, дӀахо кхы а чӀоагӀа распространяться деш хиннад исламо, кхы а чӀоагӀа нах хьасомабувлаш, дин чу хьачуухаш латташ бӀаргабайнаб цунна. ТӀаккха Хьунайн гӀазотагахьа тӀехьара бусалба нах котбаьнначул тӀехьагӀа, лоацалуш кхы ваха моттиг йоацаш, Арабский полуострове, цу Ӏарбий лаьтта кхы моттиг йоацаш Ӏи, цо ший ширка тӀа, керастал тӀа дӀалатташ, цо фу даьд? Из Рим йолча дӀавахав из, Римера паччахь Къайсар волча, цигача ХӀиракъал волча дӀавахав из. Пайхамара духьал, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха связь хиннай цун Мадинате болаш бола цхьабола мунафикъ нахаца, царна связь хиннай цун, кхы а ший сохранить даь связь хиннай цун. То есть цунга ладувгӀаш, цунна яхар деш нах хиннаб Мадинате кхы а. Уж бакъ а вай бийцараш дӀадаха аятагахьа: «ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم». Иштта Мадинате бакъ аьлар АллахӀа, мунафикъ нах хьона харцаш малаш ба, тхона ховш малаш ба, аьнна, аьлар-кх, шоай нифакъал тӀа дӀалаттараш, упорствовать деш бараш ба-кх, аьнна, хӀанз а Мадинате. Вот уж ба уж, царна связь йолаш нах хиннаб кхы а. ТӀаккха царна ший связь йолаш, цо фу деш хиннад аьлча, цо каьхат яздаь хиннад царга, со Риме дӀаводаш ва, аьннад, Римера паччахь волча. Уж хьасомабаха, уж побудить бе воалл со пайхамара духьал, صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада духьал баха воалл со, уж тӀом бе, аьнна, аз эскар доаллаш со хьавоагӀаргва шоана, аьннад цо, Мухьаммади цун асхьабаши арабоахаргба вай Мадинатера, аьнна. Но оаш фу де деза аьлча, маьждиг хьалдуха деза оаш, аьннад цо. Маьждиг хьаде деза оаш, аз саг хьавайта, аьннад цо. Аз саг хьавайтача, маьждига чухьнахьа встретить вергва оаш. Шоана сога цхьа хабар, хӀама дӀадахьийта, письмо дӀахьийта, хӀама де доахкаш хуле, из маьждига чухьнахьа дергда оаш. ТӀаккха из фу де ваьллав, из маьждиг как центр, как опора использовать де ваьллав из, из маьждиг хьадайта, базе ваьллав из шийна цунах. Базе ваьллав из бусалба дина, бусалба наха духьала ший беш бола тӀом чухьнахьа, ший дӀавахийтар, хьавахийтар, чушара ший пропаганда, ший еррига цхьа хӀама чушара, болх хьабе болаш, из моттиг йиш хиннай цун. Моттиг йиш хиннай цун. ТӀаккха цу мунафикъ наха цунна содействовать даь, действительно, жоп деннад цунна, жоп денна, маьждиг хьалде дӀаболабеннаб уж. ТӀаккха уж маьждиг хьалде аьнна дӀаболабенначул тӀехьагӀа царна дакъа лаьцачарех хиннав Бадри волча хинначарех саг. Бадр гӀазота присутствовать яь, Бадр гӀазот даьчарех саг хиннав. ТӀаккха цунна ховш хиннадац из маьждига фу де хьадеш хиннад. То есть цун намерени хиннай маьждига новкъостал де аьнна. Но из маьждига с какой целью деш хиннад ховш хиннадац цу лицемераш. Цул тӀехьагӀа Ӏумара, радияллахӀу Ӏанху, дӀа ше халифа волча хана, сахьаби юхатохаш хиннав бусалба наха хьалхаваларах. То есть МуджаммиӀ ибн Джарихь яхаш саг хиннав йоах из. Бану Ӏавф яхаш дола тайпа хиннад из маьждиг хьалдаьраш. ТӀаккха цар фу даьд, тӀаккха дӀа уже халифа волча хана Ӏумара, радияллахӀу Ӏанху, бусалба нах хьабаьхка, цхьабола нах хьабаьхка, Къуба маьждиг, Къуба яхаш маьждиг да-кх Мадинате. Цу чу имамал де аьнна, хьалхаваккха пурам да тхона аьнна, сахьаби аьнна, пурам дийха хиннад. Ӏумара пурам деннадац цунна. Масджиду Дирар, хӀанз вай дувцаш дола мечеть вреда яхаш дола маьждиг дий хӀанз, цу мунафикъ наха хьадаь. Цу чу имамал даь саг ва из аьннад. Цу чу имамал даь саг ва из, хьалхаваккхац, аз пурам лу шоана аьнна, из хьалхавоаккхийташ хиннавац цо кхыметтел ламаза. Иззал чӀоагӀа жёстко наказывать деш хиннав цу тайпара маьждига чу имамал даь волча сага. Просто ламаза, не просто, да, хьехамаш деш. Уж бац укхаза бувцар, цар уж малаш ба белгалбоахаргба вай. Цу чу вувцар просто ламаз деш хиннад цу чу, ламаз дайташ хиннад цо. ТӀаккха ваьлта вац цо, тӀаккха из сахьаби хьавена аьннад цо, цу Бадри гӀазота хинна вола саг, сахьаби ва-кх из. Сахьаби ва-кх из Бадри гӀазота хиннар, АллахӀа шоашка аьннараш ба-кх уж, шоаш ловр хьаде, аз гешт даьд шоана аьннараш ба-кх уж, пайхамара аьннараш ба, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Бадри гӀазота хинначарех именно иззал чӀоагӀа почёт хиннай цар, АллахӀа иштта аьнначарех ба уж. Шоаш ловр де, аз гешт даьд шоана аьнна. То есть фуннагӀа дой, аз гешт даьд шоана аьнна да-кх из хӀанзчул тӀехьагӀа, цу Бадри гӀазота цар даьчул тӀехьагӀа. Иззал чӀоагӀа почёт йолаш гӀазот хиннад из, иззал чӀоагӀа величие йолаш гӀазот хиннад из. ХӀаьта из иштта хинна волаш яхьа царех Ӏумара хьалхавоалийташ хиннавац из, цу маьждиге ламаз дайташ хиннав из яхаш. А цу ховш дайта хиннад из, уж фуннагӀа ба ца ховш. ТӀаккха аьннад цу саго хьавена, цу сахьабечо аьннад, ва Ӏумарга, со, ва иман диллача наьха паччахь, аьннад цо, со царца юкъе хиннавац, царца цхьана хиннавац со, аьннад цо, цар ният ха а ховш, хацар сона цар ният фу хиннай, цар намерени фу хиннай. ТӀаккха сона маьждиг хьалдугӀаш ба аьнна ховр, аьннад цо, аз маьждиг хьалдугӀаргахьа дакъа лаьцад, аьнна. ТӀаккха кхыдола риваятагахьа цу сахьабечо аьннад, со, аьннад цо, зӀамсаг хиннав со, аьннад цо, из хьалдугӀача хана тӀаккха. ЗӀамсаг вар со, уж боккхий нах бар, аьннад, уж маьждиг хьалдугӀараш. ДжахӀили йолча заман чухь хинна а хинна, бусалба ди далехьа боккхий болаш, Къуръан дика деша ца а ховш, тӀаккха со Къуръан дика дешаш волаш, дика чтец волаш саг вар со, цудухьа ламаза хьалхаваьккха хиннав со цар. Сона хацар, аьннад, уж фу нах ба цар, фу ният хиннад хайнадац сона, аьнна. Иштта цо оправдаться даьчул тӀехьагӀа, действительно, иштта хинна хиннад цунна, цхьа хӀама ховш хиннавац, ше хьалхаваьккха хиннадар, хьалхаваьннав, ше Къуръан дика дийшандаь, дика ховндаь. ТӀаккха Ӏумара пурам деннад цунна цул тӀехьагӀа. ТӀаккха вайна ха дезар фуд, е маьждиг хьалдугӀаш йола случай ийслагӀча шера чу хиннад, ийслагӀча шера чу хиннад, по хиджре. ТӀаккха хьабаьхкаб уж, хьабаьхка, шоай маьждиг хьалдаьчул тӀехьагӀа, цу шера чухьа, аьннад цар: «Я РасулаллахӀ», аьннад цар, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Табук гӀазота аравала кийчлуш волаш хиннав цу хана. Табук гӀазот да из, вай дийца гӀазот да из, ийслагӀча шера чу хинна йола. Цига аравала кийчлуш хиннав из. ТӀаккха хьабаьхка, аьннад цар: «Я РасулаллахӀ, — аьннад цар, — маьждиг даьд оаха, маьждиг хьалдаьд оаха, цхьаннена цхьа иштта нужда йолаш болча наха, цамогаш болча наха, цхьа чӀоагӀа шийла бийса йолаш, догӀа доагӀаш йолаш бийсанна, болча цу тайпара нийсбеннача арахьарча наха иштта маьждиг даьд оаха», — аьннад. «Тхона дезар, — аьннад, — Ӏа цу чу ламаз дар, Ӏа тхона, Ӏа цу чу, Ӏа беркатаца дуӀа дар а дезар тхона, ламаз даь, как открытие санна дезад царна Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дуӀа даь, ламаз даь, цу чу беркатаца хоза дуӀа даь, дуӀа дар», — аьнна. ТӀаккха имам Къуртубис яхаш санна, имам Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, со хӀанз, аьннад цо, наькъа водаш аравоалаш ва со, аьннад цо, занят ва со, аьнна. Мукъа вац со, аьнна. Тхо юха цӀадаьхкарий, аьннад цо, юха хьацӀадаьхкача, тӀаккха шо чу ламаз дергда аз, аьннад. ТӀаккха римлянашта духьала аравоалаш хиннав из, кийчлуш хиннав из. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, араваьннав, ший гӀазота ваха аьнна. Араваьнна юха цӀавоагӀача хана, Мадинате хьачувалехьа, Зу Аван яхаш цхьа моттиг хиннай, цига Мадинате хьачукхаьчача цхьа ди дезаш хиннад, или же цхьа ах ди дезаш хиннад, масала, примерно, иштта Ӏаламнаха иштта хьоайю из моттиг. Цу метте кхаьчача хана, цу маьждиге хьачувала везаш, ламаз дергда аз аьнна, ма аьннадий цар, обещани яьннай царна. ТӀаккха аят дессад, хӀанз вай Ӏодийша долаш аят Ӏодессад, цу тайпара маьждиг да аьнна, АллахӀа цар хьалдийгӀа аьнна. ТӀаккха тӀехьа доагӀаш дола аятагахь оал: «لا تقم فيه أبدا», аьнна АллахӀа. Цу чу цӀаккха дӀа ма вотталахь аьнна, цу чу цӀаккха ламаз ма делахь яхар да из. ВаллахӀи, ламаз ма де аьнна цу чу Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Просто дӀа чуха, как открытие еш, ши ракаӀат суннат ламаз тӀехьа де бокъо хиннаяц цу чу. Из аят Ӏодессачул тӀехьагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, чехка цхьа сахьабаш хьатӀабийхаб, хьатӀабийха, цхьа виъ сахьаби хиннав, цхьацца болчарга из дукха хьийхаб уж, тӀаккха уж виъ мала хиннав аьлча, Малик ибн Духшум яхаш хиннав, шоллагӀвар МаӀан ибн Ӏадий яхаш хиннав, или цун воша Ӏасим ибн Ӏадий яхаш хиннав, кхоалагӀвар Ӏамир ибн Сакан яхаш хиннав, виълагӀвар Вахьши яхар хиннав, дӀа Хьамза вийнар вий, رضي الله عنه. Из вийнаш вола Вахьши хиннав, АллахӀ раьза хилва царна массанена. Цхьацца болчар Ӏаммар ибн Ясир хиннав йоах цу юкъе. ТӀаккха уж сахьабаш хьатӀабийха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «انطلقوا إلى هذا المسجد الظالم أهله فاهدموه وأحرقوه». Дале дӀагӀо, аьннад цо, укх е маьждиг долча, из хьадаь долаш дола маьждиг долча дӀагӀо, цу чура ахӀлой зулам деш, зуламхой ба, дохаде из, доагаде из, аьнна. Уж чехка дӀабахаб, уж чехка дӀабаха, Малик яхачо царна юкъера, Малик ибн Духшум яхар вий, эггара хьалха хьоахаваьр. Цо хурма, пальмовый цхьа ткъовро хьаийца, ветка хьаийца, ший цӀагӀара ахӀлой болаш дӀачуваха, цу чура цӀи хьаийца, хьалоттаяь чехка дӀабаха, маьждиг хьалоттаяьй цар. Маьждиг хьалоттаяьй цар, дохадаьд цар из. Хьалоттадаь, дохадаьд цар из цул тӀехьагӀа. Полностью дохадаь, доагадаьд цар из. Просто дохадаь Ӏийнавац Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Дохадаь, доагаде аьннад цо из. Дохадаь, доагадаьд цар из. ТӀаккха из маьждиг хинна йола моттиг цул тӀехьагӀа кхалаш хьаяьй цунах, то есть мусор хӀамаш Ӏокхувсаш йола моттиг хьаяьй цунах. Имам БагӀавис, رحمه الله, ший тафсирагахьа Пайхамара приказаца хиннад йоах из, из кхалаш хьаяраш. Цхьацца болча имам Къуртубис йоах из иштта, رحمهم الله. Бакъда, но в любом случае мусор хьаяьй цунах, мусор йолаш йола моттиг, Ӏотувсаш йола моттиг хьаяьй цунах, из приказаца Пайхамара хинна дале а, صلى الله عليه وسلم, или после из хинна дале а даже, приказаца из хинна деце. Ну, тӀехьара из хьахиннад цунах. ТӀаккха укхаза вай кхетаде дезаш дола цхьа хӀама да. Истори из да, укх аят Ӏодосса бахьан из хиннад. Укхаза кхетаде дезаш цхьа хӀама да вай, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, нахаца внешне относиться деш хиннад. Внешне цар оамалаца. Гуккха вайна цо уже бусалба ба аьнна хеташ, цар деш дола хӀама дика хӀама да мотташ, ламаз дергда аз аьнна хиннад цо. То есть тӀехьа долаш дола хӀаманца хьукам деш хиннад цо, чоаханагӀа дар АллахӀага дуташ хиннад цо. ТӀаккха вахьи Ӏодессачул тӀехьагӀа, аят Ӏодессачул тӀехьагӀа уже АллахӀа шийга хьахайтачул тӀехьагӀа тӀаккха уже царца мишта гӀулакх дила деза хьабелгалдаьккхад цо. ТӀаккха хӀанз вай Ӏодийца долаш дола аятагӀа АллахӀа цу аята чу диъ куц хьоахадаьд, Масджиду Дирари, диъ куц хьоахадаьд. Ер лекци кӀезига яха хургья вай полностью Масджидул Дирарах лаьца йоландаь. Диъ куц хьоахадаьд АллахӀа хьалхардар. الصفة الأولى ضرار. Дирар яхаш дола куц да цунгахь. Зе дар духьа даь хиннад из маьждиг. ШоллагӀдар. Куфр. وكفرا, яӀни аьлар АллахӀа. ضرارا وكفرا. Дирари, куфри ши куц да. وتفريقا. То есть бусалба наха, иман долча наха юкъе юкъ йолаш хиннад из. وإرصادا لمن حارب الله ورسوله. АллахӀа Элчана духьал тӀом беш болча наха, царна как подготовка, царна кӀийле йолаш, царна хьежаш, иштта хиннад из. Уж диъ куц да цунгахьа вӀашагӀкхийттар. ТӀаккха вай хӀана яхилга я лекци, хӀана аьлча тахан йолча заман чухь масаджиду дирара дий вайна, мечети вреда дий дац, е куцаш шоашка вӀашагӀкхийтта маьждигаш дий дац, белгалдоаккхандаь, хӀанз уж диъ куц долаш маьждигаш дий белгалдоаккхаргда вай. Тахан латташ дола маьждигаш царна связь йий укх аята, тахан дола маьждигаш дий цу тайпара. Имам Къуртубис йоах, رحمه الله: قال علماؤنا, вай Ӏаламнаха йоах, аьнна, маликиташа: хӀара маьждиг, аьннад цо, хьалдийгӀа долаш дола, зе дар духьа, или показуха, или наха моттийта, хетийта. То есть наха хазийта аьнна, да, саго маьждиг даьд аьнна, хазийта аьнна. Или же просто показуха. Из масджиду дирар да хьона, йоах имам ТӀабарис, ай, Къуртубис. Цу чу ламаз де йиш яц хьона, йоах. Просто показуха хьадаь долаш дола маьждиг, цу чу ламаз де йиш яц, йоах. То есть цхьа куц цунгахь хилча тӀехьа уже маьждиг ламаз де йиш йолаш дац. Или просто наха хазийтар духьа цо даь дале, де йиш йолаш дац. Или зе дар духьа цо хьадаь дале, де йиш йолаш дац. Из мо долаш дола маьждиг хьалдувгӀаш новкъостал де йиш йий? Имам Къуртубис йоах, رحمه الله. قال Ӏикримас аьннад, аьнна, табиӀинех вола, رحمه الله. Ӏумарас хаьтта хиннад, йоах, цхьан сагага, رضي الله عنه: мишта гӀо даьдар Ӏа, сенца гӀо даьдар Ӏа, аьннад, из масджиду дирар хьадеш, аьнна. Цхьан саго гӀо даь хиннад из маьждиг хьалдеш хинна Пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم. Цхьан саго гӀо даьд, Ӏумарас аьннад цунга: сенца гӀо даьдар Ӏа, аьнна. То есть сенца гӀо даьдар Ӏа, аьннача, вокхо аьннад: цхьа сарияца гӀо даьдар аз, то есть цхьа столб просто маьждигаш хьалбувлаш бола, цхьа столбаца гӀо даьдар аз, аьнна. ТӀаккха аьлар цунга, йоах: أبشر بها سارية في عنقك من نار جهنم. Жожагӏате чу хьа фоартагӀа цӀерагӀа баь болаш бола бӀоагӀа хиларца кхаъ ба хьога, аьннад цо. То есть жожагӏате чу хьона цӀерагӀа баь болаш бола бӀоагӀа хургба хьа фоартагӀа, аьнна, наказани хургья хьона, аьнна, аьннад цо. То есть цу тайпара маьждига гӀо даь волча сага наказани хургья, цун дакъа лаьцад цо. ТӀаккха цу тайпара маьждиг хьадеча хана дакъа лаца йиш йоацилга хьакхетаду вай. ТӀаккха тахан долаш дола маьждигаш хьалаьцача, моллагӀа долаш дола хӀама, керста закон хилда из, демократи хилда из, конституци хилда из, кхыйола парламенташ, кхыйола партеш кхайкарал деш, царна призываш еш хилда из, уж мо долаш дола хӀамаш, призываш, мичахьара еш я призываш? Нах муртадаш мичахьара хулаш ба? Просто так багӀашехьа, даь йишар яр-м бий аьнна, шоашкара хьаийца дӀаболхаш ба уж, или же минбараш тӀара даьча хьехамашта тӀагӀолла дани хьаийца дӀаухаш ба уж. Минбараш тӀара даь хьехамашта тӀара хьаийца дӀаухаш ба уж. ХӀара вар ший-ший маьждиге ухаш ва, масала, муржииташ болаш маьждиг хул, муржииташ царех ала мегаргдолаш дале, хӀана аьлча муржииташ-м царех тулжагӀа ба хӀанз болчарех. Муржиитий маьждиге хул, цхьабараш суфистий маьждигашка хул, иштта кхыйола шиитский маьждигаш хул, хьалха бен латташ. ТӀаккха цар хутбаташ дешаш, наха бокъонаш дӀателла цар, эскара юкъе тӀом бе йиш я, цу служить де йиш я яхаш. ТӀаккха, естественно, цунах фу хьахул, цунах риддат хьахул, массовый риддат хьахул, цунах керастал хьахул, нах дин чура арабухаш, вероотступничество хьахул. ТӀаккха вай латташ йолча заман чухь маьждигаш, вайна гуш дола маьждигаш, АллахӀа тӀехьа доагӀаш долча аятагахь йоах, из Ӏодийшад вай цкъа. قال تعالى: لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Цу чухь ма отталахь, йоах АллахӀа, валла а, ламаз де а ма отталахь. АллахӀах кхерара тӀехьа хьадаь долаш дола маьждиг, эггара хьалха АллахӀах кхерара тӀехьа хьадаь долаш дола маьждиг, из тӀехьа хьакъ долаш да хьона, более достойно да хьона хьо чу ламаз дара, хьо чу латтара. Цу чухь къонахий ба хьона, йоах АллахӀа, цӀенбалар ловш, очищени ловш. АллахӀ цӀенлуш бола нах безаш ва-кх. ТӀаккха маьждигаш кхаь даькъе хул вай хӀанз. Бусалба наьха лаьтташка долаш дола маьждигаш кхаь даькъе хул. Хьалхара дакъа. Маьждиг да АллахӀах кхерара тӀехьа хьадаь, то есть изначально хьадеча хана АллахӀа духьа, АллахӀа Ӏибадат де аьнна хьадаь да уж, цу чухь вӀалла цу Масджиду Дирари куц вӀалла дӀачудаьнна дац цунгахь, дац цунгахь вообще цу тайпара куц, цу диъ куцах. Цу тайпара долаш дола куц, АллахӀа кхерара тӀа хьадаь куц, цу чухь вӀалла цу тайпара куц деце цхьаккха га царех, цу чухь ламаз де мегаргда, жумӀат де мегаргда, жамаӀат де мегаргда. То есть жамаӀат ламаз де мегаргда, рузба ламаз де мегаргда. Иштта из мел долча хана. Цу чухь цу диъ куцах куц вӀалла деце. ШоллагӀа дола дакъа. Маьждигаш да изначально хьадеча хана АллахӀа кхерара тӀа хьадаь да, тоже хьалхардар санна. ТӀаккха бусалба нахаца царна дика уйла ю-кх вай, хӀана аьлча саго маьждиг хьадеча хана АллахӀа гарга вахар духьа мара де дац-кх из аьнна, иштта уйла ю-кх вай. ТӀаккха хьадеча хана изначально иштта АллахӀ раьза ве аьнна, АллахӀа гарга ваха аьнна хьадаьд из, АллахӀа кхерара тӀа хьадаьд уж. Бакъда из хьадаь даьнначул тӀехьагӀа куц хьахиннад цунгахь цаӀ. Цу диъ куцах цхьа куц хьахиннад цунгахь. ТӀаккха цу Масджиду Дирари. ТӀаккха малагӀа куц да, фу аргда вай цу маьждигах? Маьждиг مسجد أسس على التقوى. АллахӀа кхерара тӀа хьадаь маьждиг да из. Шийна Масджиду Дирари куц хьатӀадийнад цунгахь. То есть после хьатӀадийнад цунгахь из куц. Ше изначально АллахӀа кхерара тӀа хьадаьд из, но цул тӀехьагӀа цунгахь куц хьатӀадийнад. Цу Масджиду Дирари куцашта юкъера цхьа куц хьахиннад цунгахь. Цу чухь ламаз де йиш йий бусалба саго? Йиш яц. ЖумӀат де йиш яц, е жамаӀат де йиш яц. Е рузба, е жамаӀат. Из мо маьждиг хьалдеча хана цунна новкъостал деш хӀамаш леладе мегаргдац, нагахь санна из куц долаш, из ше хьадеш хуле. ТӀаккха из куц дӀадаккха аьнна, бусалба нах къахьега деза, бусалба нах шоай низ ма кхаьччингахьа из куц дӀадаккха дезаш ба уж. То есть малагӀа куц да хьажа, малагӀа из куц дале, цу диънех из куц устранить де дезаш ба уж, дӀадаккха дезаш ба уж. ТӀаккха ше АллахӀа кхерара тӀа маьждиг ше хиннача беса ше латтаргда из. Маьждиг ше дӀадаккха дезаш дац. АллахӀа кхерара тӀа из хьадар бахьанца. ТӀаккха вайна ха деза, цу тайпара куц дӀадоаккхаш хилча, цу тайпара нагахь санна цу чу хатӀиб вале, цу чу имам яхаш вола саг вале, цу тайпара зе дечарех, из бахьанца из куц цунга хьахинна дале, хӀана аьлча цун кара из дахац, из имам волаш цу чу, из дӀаваккха оттаде нагахь санна, шарӀангахьа йиш йолаш дола средствашца царна мара дӀаваккха йиш яц из. То есть кераста нахагара помощь оказывать яйташ дӀаваккха йиш йолаш вац из, е муртадаш бале, е мунафикъаш бале, кхыбола. Царга, цар гӀолла дале, цар содействие оказывать еш, из куц дӀадаккха, иштта ваккха йиш йолаш вац из, шарӀанца царна ваккха везаш ва из, цу чура дӀа, шарӀанца царна мара хила йиш йолаш дац из мо долаш хӀамаш. ТӀаккха, то есть через тӀагӀут, тӀагӀут система гӀолла дале, цунца связано бола нахаца царна дӀаваккха йиш яц из. ШарӀанца царна мара. ТӀаккха нагахь санна хьа дӀаваккха низ ца кхоачаш хьа из аьттув беце, тӀаккха хьона бехказло я. КхоалагӀа дола маьждиг, эггара хьалха хьадеча хана, эггара хьалха хьадеча хана изначально зе де аьнна, хӀанз куцаш долаш хьадаь маьждиг да. Изначально хьадеча хана, хӀанз вай Ӏадийца, Масджиду Дирари куцаш долаш хьадаь маьждиг да. Е куфр де аьнна хьадаьд из, е иман долча наха юкъе йола аьнна хьадаьд из, е кхыйола цхьа цель йолаш хьадаьд из, АллахӀа духьа доацаш, АллахӀа Ӏибадат де доацаш, тӀаккха моллагӀа царех диънех цхьа куц цунга хилча, цу чухь ламаз де мегаргдац, цу чухь жумӀат де йиш яц, жамаӀат де йиш яц, шоллагӀчун санна, бакъда шоллагӀдар дӀадаккхац вай, куц дӀадоаккх вай. А укхаза ший маьждиг дӀадоаккх. Укхаза ший маьждиг дӀадоаккх, хӀана аьлча изначально хьадеча хана АллахӀа кхерара тӀа хьадаь дац из. ТӀаккха укх тӀа соцаде, иншааллахӀ, шоллагӀа дола дакъа, цхьаькха тӀехьа йоагӀа лекци царна, лекци цунца дӀачакхдоаккхаргда вай, шоллагӀа дола тӀехьа доагӀаш дола аят Ӏодийша. Цу Масджиду Дирари куцаш белгалдоахаш, дӀахо, иншааллахӀ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.